Tilinteg ti Apo, awan pagkurangan na. Baro apigsa titid na. Pudno ti pamanagnag ti Apo. Pagserbyan na oray dagiti nanumo. Nalinteg dagiti alagad den ngayon tuyang ti Apo. Maragsakan dagiti agtulnog kadakwada. Naikadlandigan dagiti Bibliana ket iti isip panakaawat itad na. Apo Diyos, ngayat mi, agyaman kami ti sagot ti biag. Agyaman kami ti daytoy nga aldaw, aintad mo kada kami. Tapno, makipagtaeng kami kingka dito'y balay mo. Pangasyam ta, lukatam ti panunot mi, puso mi, ken kararwami, kabayatan nga dinggen, ken awatan mi, tinaimbag adamag mo. Ikan na kami ti sirib, ken panakaam mo, ken tulungan na kami nga agaramid, manipid iti puso mi, anapno ti ayat, kabayatan nga ibingay mi, tinaimbag adamag mo. Kadagiti anak mo, kadagiti kakabsat mi. Apo Diyos, ang manakabalin amin, inton kami ket addaan ti kasapulan, iparangarang mo kuma kada kami, iti ima amang tulong. Tapno mari nami ti ayat ken asim. Ken ituloy mo nga idalan na kami, iti panagpagpag nami, iti dalan ti biag. Amin aramid mi, Apo Diyos, ket para iti dayag mo. Amen.
Agtatarip nukam iti sanguyo o Apo. Masika ti silaw ken salakan mi. Kas kadi nga ipudno mi kada kayo dagiti basol nga may busor tinasantuan asaom. Kas bagi ni Kristo. Napaayda kayo nga agserbikam abuyugan ti panagkaykaysa ken ayat. Nagbasol kam kadagiti karubami. Naramid mi dagiti maibusor kadagiti napanglaw. Ken may busor ti awag amang iwaragawag ken Kristo. Kakabsat, maawis kayo nga parintuming, dagiti siya sino man nakabailan na bayat ti natal na, nga tukar, kas sangsang kamay sa tayo nga dumawat, nga agdaan si papakumbaba, ti panagkiddaw, ti ayat, ken pamakawan ni Apo kada tayo. Agkararag tayo, manang si unay a Diyos ipudnumi, ti panagkasapulan mi iti pamakawan mo, tapno madaan kami tinapabaro nga Espiritu, tapno sumurot ken ka o Apo, pakawanen na kam, agasan na kam, ket isubli na kam iti pabor mo, babaen ken Hesukristo amang isalakan mi. Amen. Amen. Mawis ko matagiti ushers para ti panagurnong kadagiti sagot nga agpait iti paramid iti multi-purpose building.
kakabsat ken Kristo, tumakdir tayo, sangsang kamaysa kakabsat, ket alamanwen tayo man, titunggal maysa, kaabrasain tayo titunggal maysa, bayat ti panagkankanta tayo, timpuyog, dagiti Kristiyano. Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamati inanama, ken ayan-ayat ti aramitay sangsang kamaysa, tungpalentay nga ti bilin na, ayan-ayat ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ayan-ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan-ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Agdayaw tay ngada sangsang kamaysa, ti pamati ken inanama, ayan-ayat ti rebeng mo, ti kapadamatao. Ayan-ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo. Ayan-ayat ti rebeng mo, tunos kenakem tayo, agdayaw tay ngada sangsang kamaysa, ti pamati ken inanama, ayan-ayat ti rebeng mo, ti kapadamatao. Yan, naimbag nga agsapa tayo kakabsat, kaya tagtultuloy ko mga parabor ti Apo, ti ipay na titunggal maysa kada tayo. Kablawan tayo man, titunggal maysa, kaya nagyaman tayo met, kadagiti kakabsat tayo, nga kadwa tayo iti online. Kaya kastamet, dagiti first timer, iti daytoy nga kanito. Isot nga po na, agyaman tayo, iti kaada ni kabsat nga Eileen Dumlao, nga taga Villamagat UMC, adto isuna. Ken kastamet kid ni Janet Douglas. Ayan, tumakdir kayo man te, agyaman kami. Ti presensyayo, dito'y iglesia tayo, dito'y Central United Methodist Church. Ken kastamet, nga agyaman tayo, ti kaada ni John Errol Peralta from Imbiao, ayan, Malig. Ayan, kinabay man panagtakdir ni Ading, ayan, nagyaman kami, tultuloy nga ikararag tayo ti board exam na into no mapasabak ito no February 11. Dapay nagiti baro, first time nga umay, iti daytoy nga panagdaydayaw tayo, kas may isang gimong dagiti Ilocano, ket agtultuloy ko nga iawis tayo kuma iti gimong tayo, dito ay Central United Methodist Church, kadagiti gagayem tayo, dagiti kakabagyan, ken kastamet kadagiti kalugaran tayo, nga Ilocano, nga adda iti gimong dagiti Ilocano, dito ay Central United Methodist Church. Ken kastamet, nga kablaawan tayo, dagiti adda iti online, nagyamang kami met kakabsat, ti presensyayo, numampay ti ayan nyo, kadagiti na duma-dumang lugar dito yung Pilipinas, ken kastamet, kadagiti na duma-dumang lugar, ti Balasio Taaw,
Kaya tagyaman kami, kaya tultuloy yuman nga paki-share and post, ti link tayo, ti panagdaydayaw tayo, iti daytoy nga kanito. Ken kablawan tayo, ti panagkasangay, ni tata, ayan, ni Attorney Babes Casiano, ano yan, ni Attorney Babes Casiano from Aurora, gyaman tayo, ti panagkasangay na iti daytoy nga kanito. Ken kastamet, itatangal daw, ket isu iti wedding anniversary, the Bishop and Cherry Akdal. Ayan, ni Bishop Rodel, iti daytoy nga aldaw. Ket kararag tayo, nga tultuloy nga ti bendisyon, ken parabor ti ipaay ni Apo Dios ti tunggal maysa kaligitoy nga kakabsat tayo nga nakadanon iti panagkasangay ken panangiselebrar da iti anibersaryo ti kasarda. Dapat dagiti agkasangay wenno anniversary iti daytoy nga kanito. Daytoy nga lawas ket no addaman kanyayo kakabsat tultuloy nga bendisyonan na kayo ni Apo. Ken kastamet nga into no Sabado ti panaka-arami din iti National Bible Quiz Grand Final ti UMC. Ket maarami da ito JPCU into no January 31 into no Sabado. Iso nga amin nga 27 annual conferences manipod NPAC. Ijay Cagayan, aging gana ijay Mindanao, kita-kita da into the Sabado para ti ika 13th Grand Final iti National Bible Quiz into no Sabado. Ket ikarkararagan tayo iti panagdalyasat dagiti amin nga delegado manipod Cagayan, NPAC, ken naging ganay Mindanao nga kita-kita danto ibtoy. So 27 nga junior finalists, 27 nga senior finalists, so mano di jay, nasurok ka 50 da, 54. So, ito no, Sabado, maawis kayo, nga pa nagbuya, iti 7th floor, iti Philippine Christian University, makita yo siguro, dagiti delegado yo, kadagiti na duma-duma nga konferensya nga ayan tayo, no, dagiti taga Cagayan, taga Pangasinan, HIPAC, UPAC, NPAC, NELPAC, ken kadagiti daduma pa nga konferensya. Ket ikarkararagan tayo man DJ balasan ko iso ti grand finalist tayo iti junior level into no Sabado. Iso na ti representative iti junior level iti Philippine Annual Conference ken taga 10 Commandments met iti Northwest ti senior level. Ken kastamet nga gapo iti daytoy nga lawas ket Bible Week mga kakabsat adda iti maramid nga I proclaim ket maawis amin nga Ilocano met nga makipaset iti daytoy nga aramid into numalim ti alauna dito isangwanan tintay panangbasa iti sasao ni Apo kas panangiwaragawag tayo iti naimbag nga damag babaen kadagiti sasao ni Apo iti nasantuan nga Biblia. Ken kastamet nga agyaman tayo kadagiti Ilocano representative nga delegates tayo iti lakbayin Encounter God Retreat iti Biyernes ken Sabado iti Kalman ket agyaman ak ti presensyayo ket agtultuloy nga daytoy kumaket instrumento tapno kasta ket may sayangkat tayo ti aramid tayo wedi kung kunatay nga cell group ken naduma-duma pa tapno kasta ket dumakkel ti bilang tayo kas may isang iglesia dito Central United Methodist Church ket agyaman ak unay ti pannakipasetyo. Ken kastamet nga maawis kayo ti intay panangiselebrar iti may ka-48 nga anibersaryo 48 years iti timpuyog into no February. Ket maawis kayo DJ pre-anniversary celebration tayo ti speaker ket ni
Governor Grace Padaka, dating nga gobernador, J. Isabela, isunan to tagsao, into no 15, get into no 22, isumet ti speaker tayo ni Pastor Kupliting, ya dating nga nagdestinod to iti Ilocano service. Nga isu ti agdama nga presidente iti Aldersgate, ijay Solano, Nueva Vizcaya. So maawis kayo, iti daytoy ket kastamet nga kalpasan ti aramid tayo ket adda ti Lance Fellowship ket mabalin kayo nga maawis nga agbalon mga kakabsat. Ano, nya dagiti mabalin nyo nga awitin ket isu ti intay pagsasangwan to kas paset ti intay panang iselebrar ken panagyaman ken apo iti anibersaryo iti Timpuyog Fellowship. Ken kastamet kakabsat nga agyaman tayo iti apo nakaawi din manipod ti panaka-hospital da dagiti kakabsat tayo kas kini Doc Dominador Raquel agyaman tayo ti numampay isunak kat na hospital ti sumagmamano nga aldaw ken kastamet kini Father ni Fiscal Des ni Tatay Dion Dayag nga nakaawid maten di pagtaingan da ije Paranaque. Ket agyaman tayo unay iti tultuloy nga panangagas ni Apo ket tultuloy tayo met nga ikarkararag dagiti salun at da. Ken kastamet kakabsat nga makipagrik na tayo ti ipupusay ti maysang aktibo mit ditoy Ilocano service ni Dan Balmores nga may isang seaman ket halos sangsangpit na lang idilawas na ket isumat ipupusay ni amana idi napalabas nga aldaw ket isu na ket taga Sultan Kudarat no taga Sultan Kudarat ket makipagrik na tayo kas may isang gimong ditoy Central UMC ken kastamet nga pagrik na tayo ti pupusay ti ingingotin nga asawa ni Ate Lisa Abad ni Kuya June ket pimusayen ket nakamansayag iso na ijay St. Peter, Quezon Ave ket maawis kayo kaduandak nga siyak ti speaker into no rabi ijay St. Peter, Quezon Ave ti oras ti alas 7 ti rabi. So maawis kayo sa sinuman nga makipaset iti daytoy nga aramid. Ti Dios nagtultuloy nga mangbendisyon ti intay panagdaydayaw kakabsat. Panakibasa ti nasantuan a surat ti epistola ket masarakan ti umuna nga Korinto kapitulo maysa bersikulo 18 aging gana 30 ket maysa. Takatagadi mapukaw, kinamag ti mensahe may papan iti panakatay ni Kristo iti krus. Ngem kada kayo ang may salakan, dahito iti panakabalin ti Diyos. Kas kuna ti nasantuan asurat, dadaulag to ti sirib dagiti mamasirib, ikatekto ti panakaawat dagiti nasaririt. Anya nga rod ita iti serbi dagiti mamasirib, wenno dagiti agipalpalawag iti lenteg. Wenno dagiti nalalaing ama kidiskuter iti agdama panawen. Pakitam ti Dios amay sa kinamaag daytoy a kinasirib ti lubong. Iti kinasirib ti Dios inaramid na asaan a mabalin ti tao nga amuan ti Dios babaen iti bukod na asirib. Kinayat na kidi nga isalakan dagiti mamati babaen iti panangusar na iti daytoy makuna amin na maeg nga ikaskasabami. Ngem milagro ti kayat akitaan dagiti Hudyo kas pamaneknek. Kinasirib met ti sapulen dagiti Grego. Iti biagmi iwaragawag mi ti panakatay ni Kristo iti krus. May sa mensahe asaan ang mairusok dagiti Hudyo ken minamaagmat kadagiti Grego.
Ngem kadagiti inayaban ti Dios, Hudyo man wenno Grego, daytoy a mensahe iso ni Kristo panakabalin ken sirib ti Dios. Tati maipaggarop a kinamaag ti Dios, na sirsirib ngem ti kinalalaing ti tao, ket ti maipaggarop a kinakapsot ti Dios, na bilbileg ngem ti pigsa ti tao. Lagipin nyo, kakabsat ko, no anya kayo idi ayaban na kayo ti Dios, manmano kada kayo iti masirib, wenno man nakabalin. Wenno nagtaod iti nabaknang a pamilya, sigun ti pagrukodan ti tao. Ta iranta pinili ti Dios dagiti minamaag ti pinagkuna ti lubong. Tapno ibabain na dagiti masirib. Ket pinili na dagiti nakapsot iti panagkuna iti lubong. Tapno ibabain na dagiti manakabalin. When pinili na dagiti mauyaw, dagiti mairumen, dagiti maikuskuspil dito'y lubong. Tapno dadaulan na dagiti banag nga ibilang ti lubong anasken. Kayat asauan daytoy nga awan ti makapagpasindayag iti imatang ti Dios. Ngem inya sideg na kayo ti Dios ken Kristo Jesus. Tapno makikadkadwa tayo ken kuana. Ket pinagbalin na nga iso ti kinasirib tayo. Babaan ken Kristo. Mapalintag tayo iti Dios. Mapagsanto tayo ken mapagwayawayaan tayo. Ngarod, kas kuna tinasantuan a surat. Siya sino man nga agpasindayag, ipasindayag na kuma ti inaramid ti Apo. Kidawik man ti panagtakder ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo nga masarakan ti may kapat nga kapitulo ti surat ni Mateo ti bersikulo 10 ket 2 aging ganat 20 ket 3 ket kastoy ti mabasa tayo. Idi nadamag ni Jesus anay balod ni Juan nagsubli ijay Galilea. Saan ang nagtaeng ijay Nazaret. Napankit di nagnaed ijay Capernaum. Maysa nga ili iti igid ti Danaw ti Galilea, iti sakop dagiti daga ti Zabalon ken Neftali. Naaramid daytoy tapno matungpal ti impadto ni Propeta Isaias. Daga ti Zabulon ken daga ti Neftali, ti sibay ti Danaw, iti ballasyo ti Jordan Galilea, apag naidan dagiti hentil. Dagiti tattao nga agnaed ti kasipngetan, nakita da tinaranyag alawag. Ket dagiti agnaed itinasipnget adaga ni patay nagranyag ti lawag. Manipod iti dayta at tiyempo nirugyan ni Jesus ti nangasaba. Agbabawi kayo kadagiti basbasol yu, agsipod ta asidigen ti pagaryan ti langit. Idi magbagna ni Jesus iti igid ti Danaw iti Galilea, nakita na dagiti agkakabsat amang ngalap ni Simon, amanagan Pedro, ken ni Andres. Iwaywayat da idi iti ikit da ijay Danaw, surutan dak, ket pagbalinen kay ito amang ngalap kadagiti tattao, kadagiti tao, kinuna ni Jesus kadakwada. Pinanawan da adagos dagiti ikit da, ket simurot da ken kuana. Intuloy ni Jesus itinagna, ket nakita na ti sabali pay nga agkabsat, da Santiago ken Juan nga anak ni Zebedeo. Silulugan da iti bangka agraman ni Zebedeo, ket isagsagana da dagiti ikit da, inayaban ni Jesus ida. Dagos a pinanawan da ti amada ken ti bangka, ket simurot da kini Jesus. Sinursur ni Jesus iti amin a paset ti Galilea, nang isursuro iti uneg kadagiti sinagoga da, ingkas kasabana tinaimbag adamag a may papan iti pagaryan, nangag-agas kadagiti na dumaduma asaksakit ken sagsagabaen dagiti tattao. Dios ti pangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen.
pa'y tibiyag apo. Ama ipaay dito'y kararwa, kas panang ted mo jay den at baybay, kadagiti tao adunay. Amen. Jesus loves the little children, all the children of the world. Red and yellow, black and white, they are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. In this world of darkness,
Agyaman tayo ti Apo ti mensahe, babaen kadigiti koro tayo, iti ken kastamet kadigiti ubing, ti uneg ti iglesia tayo. Sakbay nga ipaiko ti mensahe tayo, kakabsat. Dawatik man ti panangi karakararagyo iti proyekto tayo kas maysa nga iglesia. No makita yo ket nakasara di dayen ti igid nga ruangan ijayen. Ket madamada nga rugrugyanan dat upat nga floor nga usaren iti iglesia tayo ken kastamet kadigiti na duma-duma nga aramid paing. Ket karkararag tayo ti bayat ti panangipatakderda ken kas idangulwan ni Engineer Angelo. Gyaman tayo, ken kastamet kadigiti kamkaming na, kaya idawdawat tayo, nga malpas da ito'y, tilasod ti maysa nga tawin. Dawati mi ti karkararag, ken kastamet iti nabuslon, nga panang suportayo, babaen kadigiti datdaton, nga ipaay tayo, kenapo, babaen iti iglesia tayo. Kararag tayo, kidawe mi, nga mangted tilawag dagiti sasaom o Apo tapno maramid mi ti pagayatam itinagan ni Jesus. Amen. Iti daytoy nga Domingo kakabsat isu ti may katlo nga Domingo iti Epipanyo. Ket no may papan ti Epipanyo mga kakabsat gagangay nga ti mapampanunot tayo ket isu ti maysa nga lawag nga agsilnag akas iti bitwen nga isut mangiparangarang wenno mangiparangarang ani Kristo kadagiti hentil babaen kadagiti tallo nga ari nga panagparangda. Ket sigon tinasantuan asao ni Apo ti Epipanyo ket saan laing amakita nga kas maysa kuma nga paltiing no di ket maysa nga na espiritual nga kaguman tayo nga aramiden ti pagayatan ni Apo iti likudan iti kasasaad ken sitwasyon ti tunggal maysa kanya tayo nga makita tayo kuma nga ti manipod sipnget at dalawag nga agaw-awag kanya tayo, mangaw-awag, tapno intay agmisyon ken agdisipulo. Kas maysa nga iglesia. Kaya't nasawen, adda agparang tiranyag. Isuna dayta ti maysa nga dawdawaten, titunggal maysa kanya tayo. Dawdawaten na nga adda kuma ti panagbalbaliw, dawdawaten tayo nga adda iti panagtulnog, iti tunggal maysa kanya tayo. Kas iti napasamak nga EGR mi di kalman, amok nga iti amin nga miyembro, dagiti amin nga iglesia, tarigagayan da ti panagdakkel, panagbalbaliw, ken panagtulnog, tapno kastaket dumakkel ti iglesia tayo sa laing nga ti bilang. Ngem no daduma hantay met kayat ti makipartisipar iti dayta nga aramid. Iso kas mabasa tayo iti surat ni Mateo ti kapitulo 4 numampay awan makita tayo nga kas iti Epipanyo nga adda ti bitwen wenno dagiti anghel nga agkankanta tilaing nga daket ti maysa nga tao nga indadanes ti kagimungan tayo ken maysa nga lugar anapno ti sipnget ken naulimek ngem nabileg ti awag na kadatayo ket dayta ni Apo Jesus nga kayat na ti tunggal maysa kanya tayo nga agbabawi tayo ken suruten tayo ni Apo Jesus kadagiti biag tayo. Mutoy ngamin ti kasasaad iti dayta nga panawen ijay Galilea ket adda isuda iti sidong dagiti imperyo iti Romano.
Narigat ti kasasaad idi nga kaslamit lang iti daytoy nga panawin nga nangina iti singirda kadagiti buwis. Isot gapo ng kasla awan tinamnama nga makita dagiti tattao iti dayta nga panawin. Kasla kasasaad ditoy Manila nga dimakkel kano iti garbage fee. O tayo nga kas agnanaed iti daytoy nga niriw-riw wenno niribo iti bayad kadagiti basura nga ibilling tayo nga isumet ti ibilling da kadagiti na duma-duma nga lugar ket dagita nga buwis ket no daduma dadagsen ti tunggal may sa kanya tayo ket kastoy tinapasamak ni Jesus ket napa ijay Capernaum lang kas sentro kadagiti pagtagilakwan adu dagiti hentil iti dayta nga lugar isu ti lugar dagiti hentil nga daytoy nga hentil ket mauawagan nga Galilea lugar dagiti hentil dagiti religyoso nga Hudyo dagiti nga adda iti Galilea numampay haanda nga puro nga Hudyo kakabsat, ngem sadyay anang rugi iti ministeryo ni Apo Jesus. Kas mabasa tayo, iti teksto tayo, na aramid da ito itapno matungpal, timpadto ni Propeta Isaiah. Saan laing nga maysa nga adal da ito'y, kakabsat, ngem napudno da ito'y nga kari ti Diyos, nga itilikudan ti kinakapoy, titunggal may sa kanya tayo, tilikudan kadigiti sipnget nga mapadpadasan tayo iti biyag, kadigiti na duma-duma akapadasan tayo, adda tilawag. Ket dayta ni Apo Jesus. Adda talo nga banag nga kayat ko nga ibati titunggal may sa kanya tayo, nga isut pangawawagan ni Jesus titunggal may sa kanya tayo, nga manipod ti sipnget kayat nang lawagan na tayo, tapno iturong na tayo, tiintay pa nagdisipulo. Tapno kasta, usarin na tayo, nga disipulo na, ken agmisyon kadigiti lugar, nga nangayaban na, titunggal may sa kanya tayo. Umuna, kakabsat, ti silaw ti Diyos, ket dumteng. Amang ipaay, tilawag, ititinga, itisipnget, kakabsat. Saan laing kaslaki ni Jesus, saan laing isu na nga nagsubli, ijay Galilea. Ngem no basahin tayo ti teksto tayo, isu na ket nakipagnaed sa jay. Saan laing nga isu na ket maysa nga bisita, iti dayta nga panawen. Nakipagnaed isu na kadagiti managbasol. Kas mabasa tayo ti verse 16 kunana, dagiti tattao nga nagnaed iti kasipngetan. Ket nakipagnaed wenno nakipagbiag isuna kadagiti tattao nga han nga kayat nga awaten dagiti Hudyo. Gapo tasanda nga puro nga Hudyo ti arig da dagitoy nga tattao ket managbasol. Isuna nga ti Dios kas tinabasa tayo, numampay isuda ket hentil kakabsat, at dalawag nga agururay kanyada kakabsat. No ti Diyos ket pudno nga lawag, apay ta pinili na, tinakipagnaed, kadagiti hentil, nga mauawagan nga adda iti kasipngetan. Ngem no kitkitain tayo, iti kina Diyos, ken kinatao niya, ni Apo Jesus, isuna ket lawag. Saan na ida nga niliklikan, numampay adda isuda, kadagiti mayarig da, kas maysa nga sipnget, ngem nang ted, isunat lawag, ranyag, tapno may isalakan da. Kasla kuma dagiti aramid ti iglesia tayo, dagiti street dwellers, kung kuna tayo, dagiti
adda ta kalsada nga agnanaid nga itada nga matmaturugen. Impakita tayo numampay ti kasasaad da kas mayarig nga sipnget ngem babaen kadagiti aramid tayo kakabsat maipakita tayo nga adda ti ranyag adda ti lawag nga agururay kanyada babaen ti iglesia tayo tintay panangi waragawag ken Jesus tapno kasta ket maisalakan damet kas kada tayo. Saan tayo nga iadayo dagiti bibiyag tayo wenno bagbagi tayo wenno ti iglesia tayo kadakada. Ngem si sasagana tayo nga mangawat kanyada. Tapno dayta nga lawag ket makita da kadagiti biyag da. Wenno kas maysa nga iglesia wenno kas maysa nga metodista, daytoy ti kungkuna tayo nga parabor ti Apo. Nga aggargaraw sakbay nga agbabawi tayo, ken uray sakbay pay nga dumawat tayo ken kuana. Ket dijay ti kungkuna tayo nga prevenient grace. Nga adda babaen iti lawag ni Kristo oray handa pay nga imawat, handa pay nga nagbabawi, ngem ti Diyos, agar arami din isuna. Ti maysa nga banag tapno kasta maipakita, iti lawag, ranyag, tapno kasta ket maisalakan da. Manipod kadagiti nasipnget nga kasasaad da. Kas kinuna ni Wesley, there is no man that is totally without the grace of God. Kumbaga, ti kasasaad tayo kakabsat, kasla kadagiti doktor, dagiti doktor ket sumrekda kadagiti kwarto, wenno ER, tapno agasan na adagos isuda. Sana nga ibaga nga agasam tabagim, kunanay jayan ti pasyente na. Ngem isu na ket mismo sumrek tapno agasan na dagiti adda ti masakit na. Ket kasta ti Apo. Manipod kadagiti sagsagabain tayo dagiti nasipnget nga kasasaad tayo adda ti lawag nga agururay kanya tayo. Ket ni Kristo aggargaraw isuna. Agar aramid isuna ti maysa nga banag tapno da tayo ket agbabawi tayo. Tapno mapadasan tayo ti parabor ti Apo kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat no adda dagiti nasipnget nga kapadasan kadagiti biyag tayo saan laglagipin tayo nga saan na tayo baybayan. No mampay kuna tayo malagbasol na tayo saan na tayo nga, kumbaga saan na tayo nga ibiling ni Apo Diyos? Saan na nga dadailin, dagiti biyag tayo? Ngem kas ti kapadasan, ti maysa nga anak, nga inala na, dagiti amin atawid na, ti Ama, sabatin na tayo. Tapno ipariknana, ti kinaama na, iti anak na, nga pimanaw kenkwana. Ket kasta ti Dios kada tayo. Isu nga no adda dagiti kapadasan tayo kakabsat nga adda sipnget laglagipin tayo kakabsat. Adda ranyag nga agururay ti tunggal maysa kanya tayo. May kadwa kakabsat ket saan laing nga mangliwliwa ti lawag. Ngem tapno balbaliwan na tayo. Tilawag, kakabsat, mangiparangawarang iti panagbabawi tayo kumamit. Ti panagbabawi ket nasken unay nga agtultuloy a makita kadagiti inaldaw a panagbiag tayo kuma. Ti panagbabawi ket saan a maminsan nga pangiddeng tayo. Ngem maysa kuma daytoy a paset ti panagbiag tayo kakabsat.
Tintay, tinaldaw-aldaw, makita kadagiti naglabsingan tayo kinapo. Adu dagiti nagkurangan tayo, adda dagiti nagbasulan tayo. Ngem sakbay kumamit nga malned ti init. Nakadawat tayo kumamit din, dagiti panagbabawi tayo kinaapo. Tapno kasta mangiparangarang nga datayo, ket tilawag isot mangbalbaliw kanya tayo. Kas may nga metodista kakabsat, dahito iti kungkuna tayo, nga pamati tayo, nga inawat na tayo, binalbaliwan na tayo ni Apo Diyos. Saan ang mabalin nga agpili tayo, iti may salaing. Adal di pamati tayo nga kung kunana nga justifying grace and sanctifying grace. Inawat na tayo ni Kristo, binaliwan na tayo. Ket dayta kumati makita kadagiti bibiyag tayo, kadagiti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Awatin tayo ni Kristo, tapno kasta balbaliwan na tayo, kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Kas maysa no kitain tayo, no pampanunuten tayo, ti maysa a pagtaingan, anasipnget, no iddepen tayo, dagiti silaw kakabsat, anya ti makita tayo. Di ba? Mawara-wara, dagiti pagtaingan tayo. Kasi hantayo ammo, dagiti mabangga tayo, wino anyaman, dagiti maperdi tayo. Kastamit ti basol. No awan ti silaw, nadawel. Ti aramid tayo. Ngem gapo, ta adda ti lawag, amang silnag, amang urnos, kadagiti biag tayo, na adda ti silaw, kastamit ti pagtaingan na urnos kakabsat. Kasta kumamit kadagiti biag tayo, adda kumati panagbalbaliw tayo. Gapo ti isasangbay dayta nga ranyag babaen ken Kristo. Isut gapo na ti saludsud ko kabsat, adda kadi kadagiti kagagalad nga saan tayo nga maibturan nga mabalbaliwan kuma kadagiti biag tayo. GEGR medical man, adda dagiti sin list, nga kung kuna tayo, listaan dagiti basol. So nga, aggaangaw da, kurang kanupay ti duwa nga page, gapo ti kinaado ti basol na, nga i-check da, kasapulan kanupay. So nga, ngem kasjay tayo kadi kakabsat, adda kadi dagiti galad tayo nga sampay nga nabalbaliwan, nga kasapulan tiranyag ni Apo Diyos. Adda kadi dagiti basol nga saan tayo nga aging ganat tata iras-rasunan tayo pailang. Basol nga iras-rasunan tayo. Saan tayo nga aklunin nga datayo ket nagbasol. Adda kadi dagiti awag nga di mo maliklikan. Baka pinaswitan da kailang, dagitay kagayimyo, kakabsat, sumurot kayo maten, kakabsat. Ket dijay kuma, ket dagito iti saludsod, si dadaan tayo kadi nga agbalbaliw, saan agapo ta mapilpilitan tayo, no di ket gapo ta umas asidegen ti pagarian ti Diyos kas kinunana. Makita kuma iti panagbalbaliw kalagiti biag tayo. Gapu ti ranyag nga impaay na. May katlokin maudi ti ranyag ket idaulo na kumati panagdisipulo ken panagmisyon tayo. Kinunati ni Apo nga saan laing asumurot ti awis na ngem pagbalinen kayo amang ngalap kadagiti tattao. Kaya't na nga ibaga kada tayo ka isu ti mangmuli, mangbalbaliw, ken mangusar kadagiti biag tayo. Saan ko nga ibaga nga amin kayo ket agdiakonesa, amin kayo ket agpastor,
tapno kasta maarami Diyo ti panagdisipulo ken panagmisyon. Ngem manipod kadagiti nangayaban ni Apo Dios kada kayo, pausar tayo kuma. No adda kayo kadagiti pagadalan, no adda kayo kadagiti pagtrabahuan, kadagiti kagimungan nga pagnanaidan nyo, kenda dumapay nga lugar nga nangayaban ni Apo Dios kada kayo, pausar tayo kuma. Tatiranyag ket adda ti tunggal maysa kada tayo, isunat idaulo tayo kuma ti panagdisipulo ken panagmisyon kadagiti bibiyag tayo. Saan tayo kuma nga Kristiyano nga agbuybuya lang, agtaktakder lang, agwanwanawan lang. Ngem pausar tayo kuma kadagiti lugar nga nangayaban ni Apo Dios. Kas kinuna ni John Wesley, there is no holiness if we separate in the community. There is no discipleship if we separate from mission. Isut gapuna nga rod kakabsat. Kas kinuna ni John Wesley, pausar tayo nga rod. DJ personal nga yung personal holiness and social holiness kuma ti resulta na ket isu kuma ti panagdisipulo tayo. Makita tayo iti kapadasan di teksto tayo ilibatanda dagiti ikit da nga ngano arigin kakabsat mangipaay ti taraon. Mangipaay ti seguridad kadagiti biagda. Ngem no dadduma, adu dagiti mangtingtingel kanya tayo, tapno kasta mismo nga agbalin tayo nga lawag, babaen ti panagmisyon, ken panagdisipulo tayo. Pastor, dati apukok ngamin, jak mapanawan. Bitbitin nyo na kita'y apo ko yun, kada anak nyo kakabsat, adati children's kwatay dito eh. Oh. Suro yo, kakabsat, nga umay dito yung iglesia. Sino dagiti napadasan na dito yung nabatbatan, tapno mapanlang ije kapilya, kakabsat. Ada nakapadas kanya ito kasjayen. Wino saan, handa nga pabalunan ti kinawabigatan, nga puta hanga na panje kapilya. No saan, handa nga pakanin. Dusam meta. Di ka nagkapilya. Adda ka ijay nga makitungtungit. Adda ka ijay nga makikarkara krus. Nang runa kada tayo nga taga-probinsya. Dagita ti aramid tayo, di ba? Kara krus. Tungit. Anya pa ijay ayam tayo. Nga laped. Tapno kastakit. Agbalin tayo nga naimbag nga disipulo ken makapagmisyon tayo. Ngem no dadduma ti mangtingtingel kada tayo mismo dagiti banag nga adda kadagiti biag tayo nga saan tayo kayat nga ibatan kakabsat. Isut gapuna nga rod kakabsat laglagipin tayo kas kinunak ijenti E.G. Army, church discipleship is not an optional. Ministry is not for a few. Mission is not for professional only. Kakabsat. Ket digijay ti awis ti Dios kada tayo. Ti saludsod kakabsat, anya dagiti kaya tayo nga ibatan tapno makasurot tayo ken Kristo. Sapay lakuma, ta makaarabid tayo, kas nalawlawagan, babaen kin Kristo, kas naranyagan, ti sasao ni Apo Diyos, kas naisalakan, agbalin tayo kumamit, nga silaw, titinga, tisipnget, nga kagimungan tayo, kadagiti pagtaingan, kadagiti lugar nga nangayaban ni Apo Diyos kanya tayo, tapno kasta, agbalin tayo nga disipulo, ken makapagmisyon tayo, kadagita nga nangayaban ni Apo.
Saan laeng tapno makita tayo tiranyag. Masapol asumurtay kenkwana. Manipod ti sipnget, aging gana ti panagbalbaliw, aging ganat panagmisyon, daytoy ti awag ni Kristo kada tayo. Daytoy ti biag nga ituktukon ni Kristo, ti tunggal maysa kada tayo. Pausar tayo kumangarod kakabsat, agbalin tayo, kas maysa nga ehemplo, kas maysa nga disipulo na kadagiti lugar nga nangayaban na tayo. Maragsakan ti Apo, no adu iti maayaban tayo ti sakaanan ni Apo Diyos. Babaen ti iglesia tayo, babaen ti biag mo. Gapo tanay isalakan ka, ket nagbalin ka nga instrumento, kadagiti nasisipnget nga lugar, tapno mangted, tiranyag ken lawag, tapno may salakan damit. Pausar tayo nga kumakakapsat, kas anak na. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Siya ayat dagiti tattao anang ted kadagitoy ken ni Yahweh. Ket naragsak da agsipod ta ado ti inaited. Kasta unay met ti ragsak ni Ari David. Idaton tayo dagiti apagkapullo karkariken daton pagyaman ti altar. Kasta met ti faithful stewardship pledge card nga idaton iti nakasira kahon iti sangawanan ti altar. Mawis tayo met nga mga ramat ti online banking, babaen ti bank account ti Central United Methodist Church. Anay parang kadagiti screen tayo. Malited mi naragsak puso mi. Amen. Agtultuloy nga agyaman kami, Apo, ti kinaparabor mo kadigiti biag mi. Agyaman kami kadigiti impaay mo nga kinabak ng tapno masabet dagiti kasapulan mi, o Apo. Kas panagyaman mi ken ka, ken panangidaton mi, panangikomit mi, dagiti biag mi. Idaton mi kadi, dagitoy nga sagsagot, pagkapullo, panagyaman, tapno kasta mausar ka dagiti aramid mo, tapno mapadpadakkel pa iti ministeryo,
aramid ken mission mo ken kastamet ti paaramid ti iglesia. Parukpok mo tinananay nga bendisyon kadagiti anak mo. Kadagiti amin nga aspeto ti panagbiagda tapno agtultuloy damet nga bendisyon kadagiti sabsabali. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. Agayayat mangegan sa uama mabiyag. Uya mandiim nasdan sa uama mabiyag. Sa uinggetem nas ita isurunak ti sasaum anaragsak sa uama mabiyag ti sasaum anaragsak sa uama mabiyag. Ni Kristo ikanak tayo sa uama mabiyag. Inayawis kada tayo sa uama mabiyag. Rangkapanawaya saguti na marswa ti sasau anaragsak sa uama mabiyag. Ti sasaum anaragsak sa uama mabiyag. Ebanghelyo umawawag sa uama mabiyag. Ti pakawan inayetnag sa uama mabiyag. Ni Jesus mangispal inakadididalan ti sasaum anaragsak sa uama mabiyag. Ti sasaum anaragsak sa uama mabiyag. Kidawek man dagiti siya sino man kada kayo dagiti adati dawat na nga kararag maawis kayo dagiti adati board exam na dagiti trabaho iti ballasyo tao maawis kayo diti sangwanan no kabailan nyo kakabsat tapno sangsang kamay sa tayo nga idatag ken apo dagiti nga kildaw ket babaen ti asi ken parabor na ipaay na si bubuslon dagitoy nga araraw tayo ken kuana kararag tayo. Bendito ken amami, agyamang kami iti daytoy nga kanito, nga impaay mo, kas may nga gimong, tapno ipaay mi ti kangatuan a panagyaman ken panagdayaw ken ka. Agyamang kami o apo ti presensya, dagiti anak mo, iti uneg ti iglesia ken kastamet, kadagiti adda ti online, amang iparangarang, ti panangbigbig da, iti relasyon da ken ka. Kas Diyos, nga mangisalakan da o apo. Isot gapo na o apo, agyamang kami, kadagiti sasaom, agyamang kami, ti presensya dagiti anak mo, mangiparangarang,
iti panangsilnag mo, panangipaay mo, tilawag, ranyag, o Apo, kas maysa nga naisalakan, o Apo. Isot gapuna, o Apo, agtultuloy da nga pausar, dagiti bibiyag da, kadagiti duma-duma nga nangayabam kadakwada. Ikamatalek ko, Apo, kadagiti bibiyag, dagitoy nga anak mo. Ipay mo iti sungbat, dagiti anyaman nga araraw, kiddaw, dagitoy nga anak mo. Kidawe mi, o Apo, iti daytoy nga kanito, dagiti sumagmamano nga anak mo, o Apo. Kararagan mi ni John Errol, iti umadani nga board exam na, iti mechanical engineering, ikam kaditi sireb, ken laeng, ken kastamet, kadagiti amin nga anak mo, nga agdama, nga agri-review iti daytoy nga board. Ken kastamit pay, kadagiti duma-duma, nga inadal daw, Apo. Kidawi mimet, o Apo, iti panangikarkararag mi, kini Ati Loida Meneses, nga dayjay hospital data, si kakaditi mangipaay, iti panangagas mo ken kuana. Babaen ti pagagasan, dagiti mangagas ken kastamet, kadagiti agas ken taripato dagiti pampamilyana. Kidawi mi kadi, o Apo, nga agtultuloy mo nga ipaay iti pigsa kadagiti anak mo nga no hospital kadagiti napalabas ngal daw. Kas kini Tatay Dion Dayag, o Apo, karkararag mi ti salunat, karadkad, ken kastamit ken pigsa, iti daytoy nga ama ti pagtaingan. Kastamit kini Doc Dominador Raquel, o Apo, karkararag bimit, ti pigsa ken panangpalaing mo, iti anyaman, nga sa gubanit, nga isot gapuna ti panaka-hospital na. Karkararag mimit, dagiti pamilya, ti Balmores family, ken Abad family. Ti ipupusay, dagiti paset ti pampamilyana. Ti liwliwam kadi, o Apo, ti ipaay mo kadakwada. Tapno kasta, isot mang papigsa, o Apo, babayen ti Santo nga Espiritu, nga ti tenga ti panagladingit daw, Apo, tinamnama, ti mapadasan daw, o Apo, iti daytoy nga kanito. Wala po, agyamang kami kadigiti ni agkasangay, ken dagiti nakaabot kadagiti anibersaryo kadagiti kasarda. Itatangal daw ni Attorney Babes Casiano, ken kastamet kini Bishop Rodel and Cherry Akdal, ti anibersaryo ti kasarda. Gyamang kami kadagiti biagda dagiti kakabsat mi, ken kastamet kadagiti daduma pay, ipaay mo kaditi nananay nga karadkad, bendisyon kadagiti bibiagda, ken kastamet kadagiti pamilyada. Wala po dagiti nga anak mo, yakman amo dagiti kapadasan da. Ngem no adda dagiti dawdawat da, ipaay mo kadi si bubuslon, o Apo. No adda dagiti adda ti masaksakit, o Apo, ti pannakaagas, o Apo, ti mapadasan da. No adda ti panaglupoy, panagkapoy dagiti pamati da, nainayunam kadi dagiti pamati da, o Apo. Babaen kadagiti nasantuan asasaom, o Apo. Gyamang kami, Apo, ti presensya dagiti anak mo. Kadwami man iti uneg ti sanktuaryom, ken kastamet kadagiti online. Gyamang kami kadagiti bibiyagda, ket agtultuloy nga ikararag mi, nga pada-pada na kam nga iparukpok mo ti bendisyon mo, Apo, kadagiti amin nga aspeto ti panagbiag mi, tapno mausar kami met, akas bendisyon kadagiti sabsabali. O Apo, dawati mi, ti presensyam, ti pamakawam mo met, kadagiti nagbidutan mi, nagkurangan mi, nagbasulam mi ken ka, kas pamakawam mi met, kadagiti nagbasol kada kami. Uwen Apo, dagito iti dawat mi, itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. Ebanghelyo awag sa uama mabiyag, di pakawanin na yetnan
sao Ama mabiyag. Ni Jesus mangispal, inak nga didalan, ti sasaum anaragsak, sao Ama mabiyag. Ti sasaum anaragsak, sao Ama mabiyag. Amen. Ti Ama ken Anak kuma, ken Espiritu liwliwa, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ken Kristo, ti Diyos ti silaw tayo, tinamnama tayo, ken amin tayo. Ni Kristo ti biyag tayo, ragsak tayo, ket agtultuloy tayo nga agserbi ken kuana. Madaydayaw kuma ti Diyos, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen.